Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Musdalifah, NIM 196000324, kelas A Papua. Kali ini saya akan mempraktekkan cara memijat batuk pilek. Silakan disimak. Langkah pertama yaitu kita mulai pada kaki anak, karena daerah kaki yaitu daerah yang tidak begitu sensitif. Langkah pertama yaitu seperti ini ya Bu. 1, ini dilakukan 8 kali ya Bu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gerakan ini dilakukan untuk kaki yang sebelahnya lagi. Gerakan yang sama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ingat ya, dilakukan sebanyak 8 kali. Gerakan yang kedua yaitu telapak kaki diputar searah jarum jam selama sebanyak 8 kali dan berlawanan arah jarum jam selama 8 kali. Begini ya Bu. 1, kakak lemas nak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lemas kakak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kita lakukan pada kaki yang sebelahnya lagi. Gerakan yang sama. Lemas nak. 1, 2, 3, 4, 8 kali ya. 7, 8. Putar ke arah berlawanan dengan jarum jam lagi ya, sebanyak 8 kali. Lemas nak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tunggu Pak. Gerakan ketiga yaitu menarik setiap jari-jari kaki dari pangkal ke ujung. Hanya dilakukan 1 kali ya, setiap jari kaki. Begini ya Bu. 2, 3, 4, 5. Ini lakukan juga pada sebelah kaki sebelah ya. 1, 2, 3, 4, 5. Kita oles tangan lagi dengan minyak ya Bu, karena sudah kering. Gerakan selanjutnya itu dilakukan pada lengan, diurut sama seperti dengan mengurut kaki dengan jari-jarinya. Pertama-tama yaitu kita urut dari pangkal sampai ke bawah. 1, 2. Ini juga dilakukan 8 kali. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tangan sebelah lagi nak. Kita lakukan pada tangan sebelah lagi. Gerakan yang sama pada dengan sebelah kiri.
1, 2, 3, 4. Ingat ya, 8 kali. 5, 6, 7, 8. Selanjutnya yaitu pegang telapak tangan, kita putar searah jarum jam sebanyak 8 kali. Lemas ya kakak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kita putar sebaliknya lagi, melawanan arah jarum jam. 1, lemasnya 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dilakukan pada telapak tangan kiri lagi. Gerakan yang sama, berputar searah jarum jam. 1, 2, 8 kali ya. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sekarang berlawanan dengan arah jarum jam. 1, 8 kali juga ya. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kalau tangan mulai kering dengan ini, kita bisa oles lagi supaya anak-anak tidak merasa sakitan. Gerakan selanjutnya yaitu dengan memijit jari dari pangkal ke ujung. Hanya dilakukan 1 kali. 1. Pijitan yang lembut ya. Tangan sebelah lagi. Dilakukan pada tangan kanan dan kiri hanya 1 kali di setiap jari. 1, 2, 3, 4, 5. Gerakan selanjutnya, ketuk kedua telapak tangan Anda seperti tepuk menyembah Buddha ya, seperti ini. Baru secara perlahan buat gerakan ke arah tubuh anak sehingga telapak tangan yang terketup secara perlahan untuk menghadap ke bawah. Begini caranya. 1, 8 kali ya. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Stop dulu Pak. Letakkan salah satu telapak tangan pada daerah dada anak, terus pijit ke arah bawah secara lembut, hanya dada saja. Situ dilakukan sebanyak 8 kali, seperti ini ya. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gerakan yang terakhir yaitu bikin anak tengkurap. Kita letakkan telapak tangan kiri dan kanan berada di samping kiri kanan tulang belakang. Dengan jari-jari memutar seperti ini. 1. Dilakukan sebanyak 8 kali. 2, 3, 8 kali ya. 4, 5, 6, 7, 8.
Demikianlah pijat untuk batuk pilek. Terima kasih.